Good morning, girls. We are going to start a new unit, exception handling. Let us begin with the definition of exception handling. An exception is a problem that arises during the execution of a program. An exception can occur for many different reasons. Here you can see the reasons of exception occurrence, right? એક્સેપ્શન છે એ પ્રોગ્રામના એક્ઝિક્યુશનમાં જ્યારે કોઈ પ્રોબ્લેમ અરાઇઝ થાય એને આપણે એક્સેપ્શન કહીએ છીએ. એક્સેપ્શન અરાઇઝ થવાના ઘણા બધા રીઝન્સ છે. એ રીઝન્સ અહીંયા આપણને લિસ્ટ આઉટ કરીને બતાવ્યા છે. નંબર 1 ઇઝ અ યુઝર હેઝ એન્ટર્ડ ઇનવેલિડ ડેટા. ફર્સ્ટ કેસની અંદર આપણને આપેલું છે કે જ્યારે આપણે પ્રોગ્રામની અંદર કોઈ ઇનવેલિડ ડેટા એન્ટર કરાવીએ છીએ. Second reason for raising an exception is a file that need to be opened cannot be found. જે ફાઇલને આપણે ઓપન કરવાની છે એ પ્રોપર પાથ પર નથી, એ મળતી નથી, રાઈટ? કંટ્રોલને એ ફાઇલ મળતી નથી. Third reason is a network connection has been lost in the middle of communication or the JVM has run out of memory. ત્રીજું જે રીઝન છે એ હાર્ડવેર ઇશ્યુઝ રિલેટેડ છે કે જેમાં આપણને નેટવર્ક સાથે કનેક્શન નથી મળતું, અથવા તો કનેક્શન છે અને ડ્યુરિંગ ધી કમ્યુનિકેશન ઇટ હેઝ બીન લોસ્ટ ઇન ધ મિડલ. જેવીએમ હેઝ રન આઉટ ઓફ મેમરી આ પણ એક રીઝન હોઈ શકે. અહીંયા જેવીએમમાં મેમરી અવેલેબલ ન હોય તો. સમ ઓફ ધીસ એક્સેપ્શન આર કોઝ બાય યુઝર એરર, others by programmer error, and other by physical resources that have failed in some manner. આ જે એક્સેપ્શન્સ છે એ અરાઇઝ થવા માટે ક્યારેક યુઝર રિસ્પોન્સિબલ હોય છે, ક્યારેક પ્રોગ્રામરની એરરના લીધે એક્સેપ્શન છે અરાઇઝ થાય છે, અને ક્યારેક જે છે જે ફિઝિકલ રિસોર્સિસ છે એટલે કે હાર્ડવેર રિસોર્સિસ છે એના ફેલિયરના લીધે એક્સેપ્શન અરાઇઝ થવાના ચાન્સ હોય છે. To understand how exception handling works in Java, you need to understand the three categories of exception. અહીંયા આગળ એક્સેપ્શનની 3 કેટેગરીઝ આપણને આપેલી છે. A checked exception is an exception that is typically a user error or a problem that cannot be foreseen by the programmer. પેલું જે છે એ ચેકડ એક્સેપ્શન કહેવાય છે. આ જે એક્સેપ્શન છે એ યુઝરથી અરાઇઝ થાય છે અને પ્રોગ્રામર જે છે આ એરરને આગળથી જોઈ શકતો નથી. એટલે કે પ્રોગ્રામર આ જે એક્સેપ્શન જે છે એને એડવાન્સમાં ડિટેક્ટ કરાવી શકતું નથી, રાઈટ? બિકોઝ ઇટ ઇઝ ડિપેન્ડ્સ ઓન ધી data entered by user. સેકન્ડ એક્સેપ્શન, સેકન્ડ કેટેગરી છે એ છે runtime exception. Runtime exception is an exception that occurs that probably could have been avoided by the programmer as opposed to checked exception. Runtime exception are ignored at the time of compilation. રનટાઈમ એક્સેપ્શન એ એવા એક્સેપ્શન છે કે જે છે એ પ્રોગ્રામર થ્રુ અવોઇડ કરી શકાય એવા હોય છે. એ એક્ઝેક્ટલી ચેકડ એક્સેપ્શનથી અપોઝિટ હોય છે. રનટાઈમ એક્સેપ્શન છે એ કમ્પાઇલેશન ટાઈમ પર ઇગ્નોર થતા હોય છે, રાઈટ? ઇટ અરાઇઝ એટ રન ટાઈમ એઝ ધ નેમ સજેસ્ટ. જ્યારે તમે પ્રોગ્રામને રન કરાવો ત્યારે એ અરાઇઝ થાય છે. Next category is error. These are not exception at all, but problems that arise beyond the control of the user or the programmer. આ જે કેટેગરી છે એ જે એક્સેપ્શન જે છે એ યુઝર અને પ્રોગ્રામરના કંટ્રોલની બહાર હોય છે, રાઈટ? Errors are typically ignored in your code because you can rarely do anything about an error. For example, if a stack overflow occurs, an error will arise.
they are also ignored at the time of compilation. આવી જે એરર છે એ કમ્પાઇલેશન ટાઈમ પર પણ ઇગ્નોર થતી હોય છે, રાઈટ. અને એક એક્ઝામ્પલ લઈએ તો સ્ટેક ઓવરફ્લો, કે જે મેમરી રિલેટેડ એરર છે. તો એ આ જે એરર છે એ યુઝર અને પ્રોગ્રામરના કંટ્રોલમાં હોતી નથી. Next is exception hierarchy. All exception classes are type of java.lang.exception class. આપણે હવે પેકેજ લર્ન કરી ગયા છીએ, રાઈટ. java.lang પેકેજની અંદર એક એક્સેપ્શન ક્લાસ છે એ છે, જે બધા જ એક્સેપ્શન રિલેટેડ ક્લાસ એની અંદર ડિફાઇન થયેલા છે. The exception class is a subclass of throwable class. Other than the exception class, there is another subclass called error, which is derived from the throwable class. Here you can see that throwable class is a parent class, and there are two subclasses of this class. One is exception class and another one is error class, right? Both are extended from throwable class. The exception class has two main subclasses, IO exception and runtime exception. See, અહીંયા હાયરાર્ચિકલ સ્ટ્રક્ચર છે, એમાં સૌથી ટોપ પર થ્રોએબલ ક્લાસ છે. એની અંદરથી આપણે બે ક્લાસને ડિરાઈવ કર્યા છે, એક્સેપ્શન ક્લાસ એન્ડ એરર ક્લાસ. હજુ ફર્ધર જોઈએ આપણે તો એક્સેપ્શન ક્લાસની અંદરથી અગેન ટુ સબક્લાસીસ ડિરાઈવ થયેલા છે. દે આર IO exception and runtime exception. Here you can see the list of most common checked and unchecked Java's built-in exceptions. The methods are available in throwable class. Method with description is given in this list. First one is getMessage. This method returns a detailed message about the exception that has occurred. જ્યારે આપણા પ્રોગ્રામની અંદર કોઈ એક્સેપ્શન અરાઇઝ થાય, in case our program throws an exception, in that case this method return the detailed message about the exception that has occurred in our program. This message is initialized in the throwable constructor. The second method is getCause. This method returns the cause of the exception as represented by throwable object. Here it will show you the reason of exception arising, right? Next is toString method. Returns the name of the class concatenated with the result of getMessage. Then print stack trace. This method prints the result of toString along with the stack trace to system.err, the error output stream. Next one is stack trace element and getStackTrace. This method returns an array containing each element on the stack trace. The element at index 0 represent the top of the call stack, and the last element in the array represent the method at the bottom of the call stack. One more method is there, fill in stack trace. This method fills the stack trace of this throwable object with the current stack trace, adding to any previous information in the stack trace. Now, important topic for us is try, catch, finally, throw and throws. These all keywords are important for us. આ જે ક્વેશ્ચન છે એ ફ્રીક્વન્ટલી એક્ઝામની અંદર પૂછાય છે, રાઈટ. સો લેટ અસ બિગિન વિથ ટ્રાય બ્લોક. પહેલાં આપણે ટ્રાય બ્લોક સમજીએ કે ટ્રાય બ્લોકનો મિનિંગ શું છે. તમે ટ્રાય, કેચ અને ફાઇનલી બ્લોક જે છે એ C++ની અંદર એનું બેઝિક્સ તો શીખી જ ગયા છો. Even how to use this try catch block in your program, that you have already learned in your C++ subject, right? This is just a revision of try catch block. તો
તો આપણે જોઈએ શું છે એની અંદર, એકવાર ફરીથી આપણે રિવિઝન એનું કરી લઈએ. Enclose the code that might throw an exception in a try block. જે પ્રોગ્રામિંગ કોડની અંદર એક્સેપ્શન અરાઇઝ થવાના ચાન્સ છે એવા કોડને તમારે ટ્રાય કેચ બ્લોકની અંદર એન્ક્લોઝ કરવાનું છે, ટ્રાય બ્લોકની અંદર એન્ક્લોઝ કરવાનું છે, રાઈટ. ઇટ મસ્ટ બી યુઝ વિધિન ધ મેથડ એન્ડ મસ્ટ બી ફોલોડ બાય આઈધર કેચ ઓર ફાઇનલી બ્લોક. આ જે ટ્રાય બ્લોક છે એને કોઈ તમારે મેથડની અંદર યુઝ કરવાનું છે, ફાઇન. એન્ડ ઇટ શુડ બી ફોલોડ બાય આઈધર કેચ ઓર ફાઇનલી બ્લોક. ટ્રાય બ્લોક કમ્પ્લીટ થાય એટલે એના પછી કેચ બ્લોક હોવો જોઈએ, અદરવાઇઝ ફાઇનલી બ્લોક હોવો જોઈએ. હિયર યુ કેન સી ધ સિન્ટેક્સ ઓફ ટ્રાય વિથ કેચ બ્લોક. આપણે અહીંયા જોઈ શકીએ છીએ એની સિન્ટેક્સ, રાઈટ. આ ટ્રાય બ્લોક થયો. ટ્રાયની અંદર આપણે જ્યાં પણ એરર અરાઇઝ થવાના ચાન્સ છે એવા કોડને આપણે ટ્રાય બ્લોકની અંદર એન્ક્લોઝ કરશું. એન્ડ આફ્ટર દેટ યુ હેવ ટુ ગીવ a catch block for this try block, right. આ જુઓ અહીંયા. One more syntax is given on the screen, but here you can see that try with finally block. try block લીધું અને એના પછી આપણે finally block પણ લઈ શકીએ, રાઈટ. તમે આઈધર ઓર લઈ શકો, ઇવન કેચ અને ફાઇનલી બ્લોક બંને સાથે પણ લઈ શકો. ઇનફેક્ટ મોર દેન વન કેચ બ્લોક પણ તમે અહીંયા યુઝ કરાવી શકો. લેટ અસ સી વોટ ઇઝ કેચ બ્લોક. Catch block is used to handle the exception. It must be used after the try block. અહીંયા જે પણ એક્સેપ્શન અરાઇઝ થાય છે એને હેન્ડલ કરવા માટે તમારે જે કોડ પ્રોગ્રામિંગની અંદર કરવો છે, you can enclose that code in a catch block, right. Let us try to understand how to use try and catch block in our program with the help of example. First of all, we will go through the example. Here we have not taken any try and catch block, right. Class simple is defined. Inside it I have defined one main method and declared one integer variable, right. 50 divided by 0 is assigned to this variable. Now we are trying to execute this code. Okay, as an output we will get this error: exception in thread mean java.lang.arithmetic exception division by 0. જ્યારે તમે આ પ્રોગ્રામને કમ્પાઇલ કરશો, એને રન કરાવશો, બહુ સિમ્પલ પ્રોગ્રામ છે. એની અંદર આપણે શું કરીએ છીએ, 50ને 0થી ડિવાઈડ કરવાની ટ્રાય કરીએ છીએ, રાઈટ. તો આપણને ખ્યાલ છે કે કોઈ પણ નંબર છે એને 0થી ડિવાઈડ કરી શકાય નહીં. સો ઇન ધીસ કેસ વી વિલ ગેટ એન એરર. અહીંયા આપણને એરર મળશે. એ એરર છે એ આઉટપુટમાં હશે. કઈ એરર આવશે? As I told you that division by 0 arithmetic exception error will be generated as an output of this program, right. તો હવે અહીંયા આગળ આપણે આ એરરને મેનેજ કરવી છે. તો મેનેજ કેવી રીતે થશે એની પહેલાં આપણે આ કોડ જોઈ લઈએ. integer data equals to 10 by 0 or 50 by 0, whatever you have taken. અહીંયા એક્સેપ્શન ઓબ્જેક્ટ છે એ થ્રો થશે, રાઈટ. પછી આપણે જોઈ શકીએ છીએ કે અહીંયા ફ્લો બતાવેલો છે, ઇઝ હેન્ડલ્ડ યસ ઓર નો. જો આપણે હેન્ડલ કરેલું હોય તો આપણો કોડ એક્ઝિક્યુટ થશે. એન્ડ ઇફ ઇટ ઇઝ નોટ હેન્ડલ્ડ બાય પ્રોગ્રામર, this exception is not handled by programmer, in that case the JVM will produce an exception on your screen in the form of exception description, in the form of stack trace, and terminate your program, right. આ વસ્તુ થશે. જો આપણે આ એક્સેપ્શનને હેન્ડલ કરેલું હોય, એટલે કે ઇફ એક્સેપ્શન ઇઝ હેન્ડલ્ડ બાય અ પ્રોગ્રામર, ઇન દેટ કેસ રેસ્ટ ઓફ ધ કોડ વિલ બી એક્ઝિક્યુટેડ, બરાબર. જો એક્સેપ્શન હેન્ડલ થયેલું હશે તો આગળનો કોડ છે એને એક્ઝિક્યુટ કરી શકાય.
But here in our first example we had not used try and catch block, so અહીંયા આપણે એક્સેપ્શનના ઓબ્જેક્ટને હેન્ડલ કરેલો નથી. સેમ પ્રોગ્રામને હવે આપણે ટ્રાય અને કેચ બ્લોક યુઝ કરીને જોઈએ. It is again in front of you, right? Class simple public static void main. I have taken a try block and my sensitive code, I have put my sensitive code inside this try block. As you can see, data equals to 50 divided by 0, which is not possible. Still we are dividing 50 with 0, right? So here of course error avani છે. Now you can handle that error using catch block like this. અહીંયા મેં catch block ની અંદર arithmetic exception e નો exception નો એક object છે એ create કરી દીધો અને આપણે એ error ને print કરાવીએ છીએ, right? system.out.println. And now whatever you want to do in your program that you can write after this catch block, that will be executed. આપણા પ્રોગ્રામમાં એરર હશે તો પણ આપણો આગળનો જે કોડ છે એ એક્ઝિક્યુટ થશે. As an output we will get this line, right? અહીંયા આપણે division by 0 આ એરર આવશે કેમ કે આપણે સિસ્ટમની જે એરર છે એને જ પ્રિન્ટ કરાવી છે. And then after that you will get the output of rest of your code after this error. હવે આપણે આ જે પ્રોગ્રામ છે એને NetBeansમાં ઇમ્પ્લિમેન્ટ કરાવીએ. For that open your NetBeans IDE. I have already done this program in my NetBeans, right? So let me open this unit. As you can see, example of problem without exception handling અને આપણે રન કરાવીએ છીએ. Okay, as you can see in the output window, exception in thread main java.lang.arithmetic exception. We are trying to divide a number by 0, right? તો આપણો એક આ પ્રોગ્રામ થઈ ગયો. Now let us handle this erroneous code through try and catch block. આપણે હવે આ કોડને try blockની અંદર લીધું છે. I have enclosed this line in try block. Simple public void main એની અંદર હું try block લઉં છું. એમાં મેં લાઈન લખી છે integer data 50 divided by 0. Now handling this code, I have provided one catch block also, right? અહીંયા મેં arithmetic exception નો એક object create કરાવી દીધો with name e અને આપણે error ને as it is print કરાવી છે. And after that my rest of the code will go here in this area after this catch block, right? Let me run this program. આપણે એને રન કરાવીએ. Okay, as you can see in the output window, our output is java.lang arithmetic exception division by 0 and rest of the code, right? અહીંયા આપણો આગળનો જે કોડિંગ છે એ પણ એક્ઝિક્યુટ થઈ શકે છે. Okay, even you can replace this error like this. You can't divide any number by 0, right? And if you want to change any
coding over here in this area, right? You can do it. See, so in this way you can handle sensitive code through try and catch, right? Next program is, again you can see that I have taken the same example, but here I have added finally block. So before we execute this program, let us switch to our document. What is to understand what is finally block, right? The finally block is a block that is always executed. It is mainly used to perform some important tasks such as closing connection, stream, etc. Right? અહીંયા finally block જે છે એ always execute થાય છે. આ જે block છે એની અંદર જે પણ important task છે એના related જે coding છે એને તમે enclose કરાવી શકો છો. Right? Let us see the flow of this type of coding, program code. If there is a chance for arising exception in your program, if it is not handled, then in a simple way we'll go this side, and if it is handled then we'll go to this side, right? First case, it is not handled. In that case we will go to finally block, and that will be definitely executed. If your exception is handled, in that case we will come here this side, right? If it is handled, still we can go to finally block. In any of the cases, if you observe this diagram properly, in any of these cases we can go to finally block, right? See, if exception occurred, yes or no, not occurred, still finally block executes. If exception occurred and it is not handled, in that case finally block executes. If exception occurred and handled, in that case also finally block executes. Let us see this example. Class simple public static void main, right? Try block begin, integer data 25 by 5, system.out.println. I have taken one catch block, right? Here through this catch block we want to print an error of our system, so I have taken the object of exception class. Then I have written finally block. finally block મેં લઈ લીધું છે. આ તમને જસ્ટ રિકોલ કરાવીએ છીએ, રાઈટ? તમે લાસ્ટ સેમેસ્ટરમાં શીખી ગયા છો C++ની અંદર, સો બહુ ડિટેલમાં આપણે જતા નથી. ફાઇનલી બ્લોક system.out.println, એની અંદર મેં જસ્ટ એક લાઇન આપી છે, finally block is always executed. After that normal coding, and let us try to execute this program through NetBeans. આને આપણે રન કરાવીએ છીએ, રાઈટ? અહીંયા અત્યારે 25 ડિવાઇડ બાય 0, ઇન્સ્ટેડ ઓફ દેટ આઈ એમ ટેકિંગ 25 બાય 5, રાઈટ? ધીસ ઇઝ વેલિડ. 25 ને આપણે 5 થી ડિવાઇડ કરી શકીએ એન્ડ વી વિલ ગેટ 5 એઝ એન આઉટપુટ, ફાઇન. પછી આપણો કંટ્રોલ ક્યાં જાય છે એ આપણે ચેક કરવાનું છે. Here we got 5, then our control came on this line number 16, so we have an output finally block is always executed. In case of error arise, in case of error not arise, in case of error handled, in case of error not handled, right? અને finally block પછી જે પણ તમારું normal coding હશે એ પણ execute થશે. Now let us change this number by 0, replace this number by 0. હવે આપણે intentionally અહીંયા error generate કરાવી છે, right? In such situation
Let us see what happened. We got an error, java.lang arithmetic exception division by 0. This line is generated by the sketch block. Fine. After that, we got this line also, division by 0, try some other number. તો એ પણ આપણે કેચની અંદર જ લીધું છે, રાઈટ. તો આ બંને લાઈન આપણને કેચ બ્લોક થ્રુ મળી. આફ્ટર દેટ વી કેન સી ફાઇનલી બ્લોક ઇઝ ઓલવેઝ એક્ઝિક્યુટેડ. ધીસ લાઇન ઇઝ પ્રિન્ટેડ થ્રુ our finally block. Here it is. And as I explain you that in any of the situation, finally block always executes, right? So finally block no output પણ આપણને મળી ગયું. And at the end we got rest of the code as an output, right? તો એ લાઈન પણ આપણી એક્ઝિક્યુટ થાય છે. તો હવે તમને લોકોને ક્લિયર આઈડિયા આવી ગયો હશે કે પ્રોગ્રામની અંદર એરર હોય કે ન હોય, ફાઇનલી બ્લોક છે ઓલવેઝ એક્ઝિક્યુટ થાય છે. એ જ રીઝન છે કે એની અંદર આપણે કનેક્શન ક્લોઝ હોય, સ્ટ્રીમ ક્લોઝિંગ છે, એવા ઇમ્પોર્ટન્ટ જે કોડિંગ છે દેટ વી ઓલવેઝ ઇન્ક્લુઝ ઇન આર ફાઇનલી બ્લોક. અહીંયા આગળ આપણે એક એક્ઝામ્પલ જોયું, રાઈટ. આપણે સેમ એક્ઝામ્પલની અંદર ચેન્જીસ કરીને જોઈ લીધા. એકવાર આપણે નંબરને સેમ પ્રોપરલી રન કરાવીને જોયો 25/5. એની જ અંદર આપણે 25/0 કરી અને પ્રોગ્રામને રીએક્ઝિક્યુટ કર્યું હતું, રાઈટ. તો અહીંયા હવે તમારે લોકોએ આ પ્રોગ્રામ્સ જે છે એ લખવાના છે. આપણે લાસ્ટ જે લેક્ચર છે એની અંદર 77 સુધીના પ્રોગ્રામ્સ કરેલા હતા. ઓકે. હેઝ મોર ટોકન્સ, સ્ટ્રિંગ ટોકનનો આપણે સ્ટ્રિંગ ટોકનનો આપણે પ્રોગ્રામ નથી થયો, બટ આઈ થિંક 75 સુધીના પ્રોગ્રામ્સ જે છે એ કમ્પ્લીટ થયા. આફ્ટર દેટ અહીંયા ડાયરેક્ટલી આપણી પાસે 78 નંબરનો પ્રોગ્રામ, 79 અને 80 નંબરનો પ્રોગ્રામ છે. એકચ્યુઅલી તમારા થશે 76, 77 એન્ડ 78. જ્યારે આ બે પ્રોગ્રામ આવશે ત્યારે હું એને કવર કરી લઈશ. સ્ટ્રિંગ ટોકનાઇઝરનો જે પ્રોગ્રામ છે જ્યારે આવશે ત્યારે આપણે એને કવર કરી લઈશું, રાઈટ. સો આપણે અહીંયા 80 નંબરની જગ્યાએ 78 સુધીના પ્રોગ્રામ છે જર્નલમાં નોટ કરી લેવાના છે. In the next session we will discuss about throw keyword and throws keyword, right? અને એના એક્ઝામ્પલ આપણે સ્ટડી કરશું. See you in the next session. Thank you.